sikiuriti gard bonileyó tarif goijjum. Ze decólla lorai gore, decór medanor mazé táki lorai gore, tarár tarif de honodin tuáñra bidi no bono. Begairot, ekko corom no lage tuáñrattú? Itar fuawa, folanar fuawa, Busidongot táke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 6 tarik, 10 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntu Arkanor kessú kúcir hóbor loiyóre. Hás gorí aijja beci din baade onorár muúntu endilla ekkán kúcir hóbor boyan goijjúm de, añára fura Ruáingga zatilla aññí kúci bóli mone gorí. Kiyólla endilla kúcir hóbor gán failam en hoilé onoráre aññí cúndor gorí buzái diyum. Ar forotti zaiyóre onoráre muúntu aññí ekkána gorí taitel dai de, uggúa Amerikar mazé táke de añárár Ruáingga bái Sadek. Toi Sadek báiyor kessú hotá onoráre fúnaiyum, añáttu cúndor laiggé hísabe onorár muúntu tulí dórium de, yíanor babote aññí kessú hotá nohoiyúm. Za hoónor asé taá Sadek báiye hoói félaiyé. Tóile aññí hoiyúm de Arkanor babote kessú hotá. Yíantu giyói de hailla 5 tarikór din. Onoráre aññí dhákottún fotó di diya. Yían ekkán Mogor midiyar hóbor. Mogor zennúa Mogor zimmadar Thueme Naing asé, Thueme Nainge giyói de hailla intaviu mazé kessú Arkanor babote hotá hoiyé, hókumotor babote. Arkanor mazé ehón hókumot búa goráibo. Ar híte fura Arkanor bácinda ókkol, sóuwa háñttu añára zat así de, iínor fottúa nam dóri dóri hoiyé. E zati iín beggún añára ettefak ói zaigói, añára Arkan azad gorí zar zar hók tete loi. Hotáre onoráttun amól gorí gorí, oñól gorí fúna foribó. E Thueme Nainge hoitó saádde, Arkanor mazé añára háñttua zat así de, háñttua zat beggílin ettefakor sáte larái gorí añára dec azad gorí. Héen hoói baade forotti zaiyóre nam sira sira gorí yó dóri dóri hoiyé. Zendilla niki Ruáingga Muslim, ítar mukóttun Ruáingga nam aziya neillé. Muúmikká íte dáibolla rasta notáibo de hétalla, hétar mukóttun Ruáingga buli hoiyóre abas fúçar. Ruáingga Muslim, Cíng, boóut dhoilla dhoilla zat, Hindu, Borgó, Foron, dosóna beggún háñt zat beggín. Añára Arkanor mazé zedún háñtto zat añára bocóbac gorí, háñtto zat beggínottún beggúnor hók Arkan hoóde hían, añáráttu Arkanoré larái gorí gorí luwa foribó. Añára ettefak ói zaigói. Hénkoi ettefakor dawot der fura Arkanor bácinda ókkoloré. Hotá yián kiyólla añára, aññí foóila cúrur mazé kúcir hóbor buli hoilam. Yián onoráttu kúcir dór lage né? Óite fare kessú báindottún yián kúcir dór nolaibó. Kiyá? Moge añáráre ettefak óito hoór, Mogor ek fúañti larái goitto hoór, añáráttu yián kúcir ki asé? Mor Ruáingga zati ókkol, ek ek zagar mazé dáibolla rasta notáile zendilla niki añára onorá beggúne áñtire mamu dhaki. Añárar Arkanor bácinda ókkole áñti aiyér héen honíkka nohó, áñti aiyér héen hoilé mamu dhake. Yalaiyó añára dhoore dhaki de. E Moge hári nofari, zettór mazé yíanottún 1 mac 1.5 macor bútore Moge 800 1000 beci dobos gorí fiça háiye. Añárar Arkan Ruáingga Salvation Armye dahái diyé, añára Ruáingga bagór fúain añára faáror bútore así. Hénkoi zettór mazé neli neli úrre úrre mara cúru goijjé, hoóde Ruáingga musolman ó, añárar fúañti aiyó, ettefak ói larái goró goi. Ehón yián ekkán aññí onoráre kúcir hóbor hísabe zahér gorídde, mani Mogolla noó, iín mairor dhoore bandor naccé dé, mairor dhoore bandor naccé dé, ó mor Ruáingga zati ókkol, onorá beggíline munafiki nogorí ARSAre sáñt do. Ebaror mazé híte Thueme Nainge aiyó, tuáñra beggín añárar loi milogói, dec azad gorógoi, zar zar hók tete adai gorógoi, hénkoi dhak diyé né? Muúmikká thaimot zaiyóre hoibó de, yián añárar dec noó, tuáñrar dec tuáñra loo, hénkoi daibo. Yián ekkán onorá monot rakíba. E Bormár Mok iíne tará tháa zil de, ARSA tonzim baindé, faáror bútore asé, Mogoré kessú nogoríbou. Eén tháa zil. Zettór mazé ancto macór 14 taríkor din añárár Abu Ammar sáfe sáf sáf gorí hoóidiyé añár larái yá cúru óibo dé ki. Zendilla hoiyé héndilla ehón doccán larái soillé. 9 macór 30 taríkor din háñttan fúrai giyói. Baade tinnán soillé, doccán larái soillé. E doccán laráir mazé tará dáibola asté mazé zaga nofáriya, kuñur mara mara fán marer, zetó cíyal lorai lorai mara fán marer, yá tará ki goríbo? Yá tará dáibolla rasta notáibo, tará yala honímikká zai nofaribó, yá Ruáingaré tará ettefak óibolla dhahár. Ettefak óibolla dhahár dhahása iín boóut dhoilla bodhoilla tarár hotár bútore polósi yó tákibo. E tará mani endilla polósi tákit fare, añára taráre dhaháilam, tará añárálla uggúa noóiyo, taráre añár decótta hondilla gorí maniyum. Tará hoitó saádde, yala añárattún Arkanor mazé 17 wán thoónottú 11 wán thoón foijjonto kobza goijjé ógiyé goi añárár Arkan Thémodor hañsé, ze Mog terroristor hañsé. Tará hoitó saádde. Tóile Moge 11 wán thoón kobza goijjé, eén thaimor mazé tará fottí koumoré zeno Cíng koum asé, Cíyang noó, Cíng koum asé, Arkanot táke dé, etarátte uggúa tonzim accíl, yar age aññí tarár babute kissú hotá hoilam. Hé tará yó añárar dóilla uggúa taráttu tonzim asé, koume sóf nogorónor zoriya taráre Mog bagi iíne mari decóttu beggún niyala diyé, ehón tará 3 lákor uore 4 lák lóti e Cíng koum híba Indiyar mazé refuji hísafe asé. Tóile tará yó fiça háiye dé kiyólla? E Mogor zoriya, e koumor zoriya, koume sóf nogorónor zoriya koume dóri dé, exactly añára Ruáinga zendilla koume ARSAr báiyaindóre dóri dito age, héndilla tará Cíng koum híbaye yó dóri dito. Tóile mor báiyain, mor Ruáinga zati ókkol, añárár ARSAr báiyainde marer né náki nomarer, yá Thume Naingor hotá yiánottún onorá buzí faribá. Te zodi ke fiça noháito, te zodi ke hóñçibo de yián rasta nodekíto, añáráre ettefakor dhak nomaitto, añáráre tarár mazé join óibolla nohoitó. Tóile íte hoitó saádde mani tarár polósi óilde, aññí dhak diyí, aññí ekdin dec azad goríyum, aññí hókumot bogaraiyum, hédin zodi ke Ruáinga añárar musolman iín zodi ke añárar fúañti sáa nodile, añára taráre decótta hoi mani noloiyum. Te hoi fare de añár zati ibá, añár Arakan Rohingya Salvation Army, añárar tonzim ibá, tarár fúañti join noóibo de hían híte fully full hoi fare. Hétolla social mediar mazé aññí hotá yíano zahér gorí dilo de. Íte aró boóut tar kualar mazé bicí duk asé, te bicí fiça aró háibar asé. Hétolla íte aijjó uzu ói nuaiyé de. Incáalla, añára doro ói zaigói. Añára doro ói zaigói. Hétara tók de dec azad goríte hókumot goríbolla zendilla cóppon dekér, hétar cópponor añára Ruáinga, Arakan Rohingya Salvation Armye dholló halar mazé báca dibou de. Mor Ruáinga báiyain, onorá dua goró, onorá añárar Arakan Rohingya Salvation Armylla dua goró. Hétarattú hári nofaribó, e Mog zati ibáre háitto nodibó. Onorá faillé sáñt do, dua goró. Ze lain loi fo, thiañ loi fo, hotá loi fo, ze zentú faro héntu taráre modot goríbolla surut goró. Tará naingói aibó incáalla, Allar hañsé dua gorí. Tóile mor báiyain, hotá yiánottún boóut dhoilla bodhoilla buzíbar asé. Tóile hotáre bec lambá gorí nohoóir, eddúror mazé aññí fúrai di, híte aró boóut dhoilla bodhoilla hotá héçe hoiyé. Onorá social mediar mazé kúlile lot faiba hítar hotá iín, ar híte statement leikké de iín onorá dekíba. Tóile aññí bec lambá gorí hotá nohoilám. Ehón onoráre hoiyí de Sádekor kessú hotá funaiyúm onoráre. Sádek báiye giyó de foór din ekkán hotá lamaiyé. Hé uggúar personal Facebookottú diyé, TikTokottú diyé, baade YouTubeottú diyé. Eén óile onorá ekkaná gorí báibar hotáganoré fúniso. Añáttu nizottú gom laiggé hísafe onoráttu gom laibó. Yián gom laade hotá, yián sóiyi hotá. hotá sóiyi igánoré gom laga foribó. Onorá ekkána gorí fúni só. Modde uggwá video banai diyum. Ere modde mui dekóm de, business tisnes beggún bondo gorí bade security guard bana foribó. Security guard bani de uggwá alok faida dekóm. Ar security guard eriya gór samala foribó, maincé hoijja de degin samala foribó, guard eri guard. Kiyólla buli hoilé foriyar decór modde así añára beggún, añárar ma bafe golti goijjé, fottí bar mane hom golti gín añára no goijjum. Añára adó hudó golti gín gorát táki. Security guard bonileyó talim goijjum. De decólla lorai gore, decór medanor maze táki lorai gore, tará talim de honodin tora bidi no bono, begairot táko, corom no lage torattú. Itar fua, folanar fua, Bucudeng táke, Mondut táke, Aikkafor táke, itar fua, decólla lorai goitte goille, ARSA maze goille, nizor ma boinor izzot basaibolla goille, itarar honodin talim no goro. Are maze, ere zedin dec egánor maze, añí zedin ere, añíre theng laikkí Amerikar maze, edin more hoódde ki full freedom, dec egánor kome zedur hók faibi, edur hók toreyó diyum, full faibi. Full faibi, er maze dekóm de dec egánor kome zedur hók, edur kom añárar kom oriyó de, añárar kom dec egánor maze goille, full hók fa, motte zor hók goi citizen wala, ibare sai indi hoile gura, zedur tokka mon hoó, edur tokka sona foraiyum. Faida gan ki? Dec zomot no ekan, ze ibare ze, añár ze fua ze zomon diye, añár dec óiye de Arkanor, mor bafor dec óiye de Arkanor, Malaysia to mole kuwai no faitum de añí. Rohingya ere citizen diye. Óiye de gine citizen faiye, no de gine citizen faiye, añí mutton. O, corom no lage torattú? Corom no lage? Hé? Dec eginor kom ki, zegin ki police boinne, security guard boinne, gun dec eginor kom. Tor Rohingya hoi bade, Rohingya gua boinne de, decor medanor maze asé eginor tarik gossa na. Tarar loge itara tinzon zodi boinne de hoile, un tine tinzon loi bade match gossa na, honno betor oibo, honno takot wala oibo, uitara medanor maze zolot táki bade, war gorodde. Demak hore ki bade torar? Kiyó security guard bonileyó tarik goille, eitalla video banaile, ute security guard bonile beci deri asé, Amerikar maze tinzon dekó de tora, mui aró 99 zon dekí, mor nizor foijja fán beci asé, police bonile endilla, oinno military bonile hozon saiba mor foijja fán Amerikar maze. Corom no lage? Uitar tarik goriba, uitalla video banaiba, eitalla video banaiba, decor ginolla banasa na. Tarar to dil kúci lage fe. Hé? Sóba baijje mos gúnde betta muiye. Saiba dari mon hóraf ói zaibo, nomaz foriba gúnde zaibo, ami to bordac no óile bana foribo. Corom no lage? Decor mane mujahidin olla tarik goitte, tarik no gorode corom no lage torattú? Hé? Ar góror doroza song goriba lai uniform bogara di, finai di, tallai tarik goriba. Hé? Corom no lage? Decor medanot asé de ginolla tarik gossa na. Añár zer fua zodi hailla bina Amerikar maze zodi, añár zer fua zodi bugún hoi faro, iba police boinne de hoile, añí Amerikat así de añár zer fuare security guard banaibolla? Hé? Amerikat así de zer fuare elóm forai bade nizor koumor hók diyaballai, nizor koumore uore nizaibolla, nizor koume duk fadde gin buzaiballai, añár zer fuare añí ere security guard banai de nize noito. Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó Sadek báiyor hotágin. Hon hon báiyattú gom laiggé añáre comment gorí zanai faribá. Sóiyi hotáre hókkol zonottún gom laga foribó. E Sadek báiye honikiyór beruddó hoiyé diyé no, honikiyóre attack gorí hoiyé diyé no, sóiyigán dahái diyé dé. Añára onorattún dece bidece zedún añár Ruáingga youth ókkol, añára bura hoiccá beggíne internet ola telifón use gorí, añára fottí ekzonottún añárar ARSAre añárattún support gorá foittó. Kiyólla, ze bagor fuain dol gorí, ze tinnúa báiyain de tará Amerikar mazé fulicor háñs finde de híyanolla. Zedún social mediar mazé uzara ói giyé goi Ruáingar tin zon fuain fulic óiye héen koi, tuáñra social mediar mazé lekór, hoór, bidibi gorór. Tóile añárar héndilla Ruáingar fuain házar házar Arkanor militari óiye dé. Iínor hóbor hozone hoór? Yián onorá Ruáinga báiyain báfi saiyóne, yián onoráttu sokór mazé sáta foijjé dé Allah, Sadek báiye endilla sokór mazé onolla di dahá diyé dé onoráre. Añára Ruáinga komiuniti ibátti gorá foittó dé ki, añára gorír dé ki? Añára uggúa Ruáinga zati, Añára zati uwá arekkán decór mazé zaiyóre héstan loiyóre, hé decór mazé security, fulic nasega, Arkanot óiye fanilla, Arkanot nasega dholir uwá, fara fara sekkén bañdí táke de, ílla Ruáingga farar mazé security hísabe táke de, fulic óiye de. Iínoré onoráttun eto boro dhoóñr dor lager. Añárar házar házar Ruáinggar fuain Arkanor bútore military háñs findiyóre Mog Bormá loi tottor háñtiyar loi dhudu dhudu guli, guli mari larái gorédde. Iín ólla hozone video bútore. Iín onorá social mediar mazé ki soódde? Koumoré, duniyaré ki zanoódde? Nizor izzotoré héndilla gorí féla dileyó bála no. Yiánolla bóli duiyór hotá onorá muntún hoitó mone hoódde. Añára Ruáingga zatir izzot añára féla dedde. Aññí ontú dudin e hotá iínor babote hotá hoiyí, añára zeçé zai héçe oinno decór mazé settle óibolla sai, nizor decór mazé wabes zaibolla añára honikka no sai. Muthí fes mare de añára oinno decót zaibolla. Toi kiyá? Héndilla kessú báiyain Amerikar mazé zaiyóre fulic ói faijjé bóli, ó bazi, Amerikar mazé fulic óiye de uwá. Kessú báiyain de hoóde. Toi há fulic óiye ki óiye? Hé nizor dec niki? Hé ítarar dec niki? Hé ítarar 7 fistán, 14 fistán guzori zai faribó de, ar Amerikar mazé héndilla tarár address or mazé leká tákibo, tará zon Ruáingga. Tará bidecóttu báci aiccé de. Tará dec larái gorí loiyé de no. Tará héçiyar héstani óggoi. Tará ek dhoilla hók foggoi faileyó, hé tará hé decor no. Yián hé decótte zane. Mor Ruáingga báiyain, onorá sóigán buzíbolla kucíc goró. Dhoóñr dhoóñr midiya gorír, añára zeén teén hotáre bórar gorí tulí dóri yián tarik gorí diyum, yián ki tarik gorí de hotá, náki tarik gorí de hotá no, yiánoré báfi saá foribó. Añára fura Ruáinggattún tarik gorá forer Arkan Ruáingga Salvation Armylla. Añáráttu tarár uore tarik raká foribó. Tará añárar Arkanor military, añárar wotán azad goríbolla óiye de military ítara. Añára hítarallá gorí ena dua, hétarallá gorí ena tarik. Sadek báiye hoófan, folana farar folana, Arasar mazé zone, añára Ruáinggar átiyar loiye, Ruáingga military óiye, hotá iín hoó na? Yián ena tarikor hotá, yián ena bahádur hotá. Bidecót zai, hórati zaiyóre, bidecót zaiyóre, añára hátiyar loiye bóle, nas giya, decór fulic óiye bóle, ki óiye de? Fulicoré bettor dhoóñr hotá óiye niki hotá yián? Yiánor mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá dilor mazé bezar no óiyo, añí 2-3 din fán, 4 din fán, e Toufik or uore hotá no hoói de, hotá yiánor uore hotá hoilé kessú maincé attack gorí aiyé. Dekí de, kessú kessú báiyain de hotá yiánor babote hotá hoiyé, gomman dahá diyé, yián dhoóñr hotá no, héen goiyé mottón bórar gorí attack gorí aiccé. Keén dhoóñr hotá no de? Hondilla dhoóñr hotá hoiyé de hotá yián? Yián de Arkanor mazé tará hókumot goríbolla uiththé de no. Amerikar mazé híba añár decót de no ela. Ó Ruáingga zati ókkol, baár decór kúci ór de tarare hoóidde. Zetará tuáñra kúci ór, manúic híin tin zon fulic óiye de, híin añár decót de no, híin Ruáingga no. Híin Ruáingga dottor tu haçi giyói. Híin Arkan cánti óile de Arkanot zai no faribó, tuáñra ítarar laga kúci ór bazi ól. Tuáñra ítarar laga kúci ór ki zodde, ki buzodde? Hítara Arkanot zai larái gorí dec loi dibo, héen hoódde? Berkul ói no fare. Hétara no Arkanot zai larái goríbo, no Arkanot loi diyór hotá uddá hoi no faribó. Hotá, e Sadek tará to hom az hom pablik hísabe diyór hotá hoi faredde. Tará Amerikar hókumotor hátor mazé goille de, tará diyór hotá uddá hoi no faribó Ruáinggalla. Tuáñra tará fulic óiye engori tuáñra tali mari kúci goródde. Social media mazé koumoré ol dol gorí dodde. Bangladecót zargói, Amerika. Malaysia aiyóre Amerika zai fare, Malaysia aiyóre házar házar manúic mori zargói, iín kessú kessú social mediar báiyain dóla no ni. Mor báiyain, koumoré pinning gorí no félaiyo, koumoré ledar fedar damagoré cór gorí no félaiyo. Koum confuse ói zargói. Tará buzí no faribó né ki ói? Hon decór mazé zaile añárálla behétor óibo de yián tará buzí no fare né, tuáñra oinno decót zaile yián ká behétor buzor. Koumoré añára buzáidde, hétararé hoóidde. Tuáñra koumoré buzáidde, koumolla faida óibo de yián buzáiyo. Ya fulic óiye de yián buzor, beggún fulic ór. Fulic óibolla zaibói de Amerika. Mogor zetará héndilla Amerikar mazé nationality pablik baade héndilla hókumotor mazé muthé security hísabe gate sói táikke héngori de hókumotor sáñte, hétara Ruáingga dottorottu endilla gorí haçi giyói, tarár muúmikká aniwala nosol zedún aiyé, edúne Ruáingga hoi noódda siníbo. Ruáingga nosolottú haçi giyói híin, hétara Arkanot noó zaibó, hétarattú Arkan noó lagibó. Tarár lagile tuáñra tali maror. Tali mara foille zetará añár Ruáingga Arkanolla uzor azar, Arkan loi larái gorér, zedún tonzim asé hórof dhahañçi gorók, híin añár Ruáingga, híin añár báiyain, tuáñr báiyain, iínolla tali maro. Añáttu edde zodi enolla. Tuáñra súnna giyé hoçé Amerikar mazé tinzon fulic óiye, tuáñra guzor ódde, eçé tali maro ódde, ki buzó ódde duniyare, koumore? Acá gorí de onorá sóiyi gán buzí faijjó. Añáttu kissú guccá gorí hotá hoó giyé, onoráttu maf sai. Mor Ruáingga báiyain, mor murubbi ókkol, onoráre sóiyi gán dahá dibolla aiyí de. Ar lastottu fottí din hoói fán, aziya yó añí 1 minit anik hotá hoói, mor Ruáingga báiyain, Arkanor mazé sóo hálot hondilla. ARSA-r marar zoriya Mog tottóre hafer, Mog dábolla rasta nofar diyala, ettefake tarár fúañti dahár. Onorá tarár fúañti ettefak óibolla nosaibá. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army onoráre automatic dawot der, tarár fúañti zaite join óite hoór, onorá sai tarár fúañti join ógoi, larái gorógoi, tuáñrar dec tuáñra azad gorógoi. Juan ókkol Bangladecor mazé, Arkanor mazé hodún juan ókkol asó, zo 1 lak, zo 50 házar, 20 házar, zai larái gorí tuáñrar dec tuáñra azad gorógoi. Tuáñra zodi endilla 10 házar, 20 házar manúic giyé de óile larái no goitté Mog dáiboi, endilla surot ói agiyé goi. Tará dhoradde aijja saf saf gorí uite ki hoói diyé tumi naiye. Mani añí mumkin aibor mazé héndilla, Ruáinggattún manúic ókkol, Ruáinggattún buli nohór, ze honó giya dhaittún, ze honó koumottún añí manúic dóri dóri no ainnúm, bola zuri no goijjum, tuáñra kúci kúci aile tuáñrare luwa zaibo hénkor. Zendilla niki manúic ókkol dóri dóri tará Mog bagi banail, Bútidongottú Mondottú dóri dóri ligil goi, iín ham ar no goríbo, iín bóli ite fara diyé. Kiyá híin goillé de fidhá hár. Añárar Ataullah sábe yián báñgi báñgi hoói diyé né taré. Tui zodi ki héndilla gorós dóre tará beci mara zaibo. Tui hín tui rasta ibáttu lami zagói, lami giyói deri. Híte social media ma hoói diyé. Ar híte manúic tará dóri no zaibo bóle ar, tuáñra kúci kúci zaile tuáñrare tará golaibo. Acá gorí de onorá mukké faro, zubane faro, hoói faro, lekí faro, thiañ loi faro, rote faro, manúic di faro. Añárar ARSA-r báiyaindóre modot goró. Añárar rasta ekkán, añárattú Arkan lager héen goillé larái gorá foribó. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Añár hotá eddúr mazé fúrai dilam. Añár murubbi ókkol, añár báiyain bóinain, añár beci beci sóiyi ókkol beggúnoré añár dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.